Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Rosa May. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Dispensarem no jakon inlanad ti address ko. Awagan naklatan itinagan a Rosa May. Kagrad-graduar ko iti kolehyo. Impagarup ko idi no sa anak akaraman kadagiti aggraduar. Taklunak sa anak analaing iti klase. Pasang awala ang dagiti grades ko amakun ko na. Dakkel ti utang ko na imbag anakam kini Benilda. Naamamok idi iti pagadalan. Classmate ko idi iti maysa a subject. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Rosa May. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Hoy, Rosa May, di ka man matagtagareditan. Siyak manon ti kababaan iti score iti test tayo. Katkatawaan dakdag iti classmates tayo. Kunak man nga no nag-review ka. Nag-review akmat. Nag-memorize akpay. Sabalimot ngamin dyan pa-test ni ma'am. Saan nga min akasapulan nga ag-memorize ka? Agbasa-basa ka laeng. Madanagan haksika. Ang mga no sa anak ang makapasa. Si kakit dimot, puro ka nga min negative. Panunutom ang makapasa ka. No sa anak namin ang makagraduar, di na kon pagadalan ni manong ko. Ay sus, makapasa ka. Anya ka lakit din aya. Pagbangkagan na kano ni manong, no sa anak ang makagraduar. Rosa May, nakaluto ni manang mo. Umay kamanganan. Agre-review akpay manong. Talaga nagagat ka nga agada, laadin ko. Mayat day ta. Si kalang akabsat tayo ti makagraduar iti kolehyo no kaskasano. Kasano ngay manong, no sa anak ang makagraduar ita atawan. Di mo ibaga ti kasta, Rosa May. Namnamaon mi ang makagraduar ka. Sige, ikarigatag. Di mo kadiam mo. Umut-utang kami ka ni manang mo tapno mapagadal da kalaan. Isaonas ka na makagraduar ka itaatawan, adin ko. Nagsapa ka man asin mangpot ita, Rosa May. Amo mataka na yun ang masapaak. Kitaam ni Benilda, oh. Makigan-gantil manan iti boyfriend na. Basta, orayan na kumalpas di klase ta. Orang kanto ni Jigate. Sige. Bilibak ka ni Benilda. Uray saan nga ag-review? Ma-perfect na lata ti exam. Nalaing ngamin at talaga. Hello, naka-review kayo ka din? Ha? Apay, adaman testa yun? Katuan, short quiz manan ita. Ha? Sapay sa bali a subject ti review. Sana bale, agkopya kayong to kanya. Na? Naglastog mo ta nagsasao, gaputan na laing. Ay, umay kakit din. Sumraktan iti classroom tayo. Nadlaw mo ka di? Manon nga daw asaan asimrot ni Benilda iti klase tayo? Wen nga rod. Anya nga ta tinapasamak kan ko na? Sa bagay, oray saan asumrot. Nangatulat ti score na no ada exam tayo. Naku nampay. Naglain nga ag-recite. Kas jayak kumamot ka laing. Wen nga rod Uray siya kumamot. No apay ngamin nga adda dagiti tao analaing. Idinto ta damot dagiti kaskada ta. Ti importante, makapasata friend. Apay, an-anwam ti sobra ti 75. Isko, apay nga da ka dito basketball court. Kunak man no dagasam ni Benilda. Nag-break kami. Anya? Makaumat style na. Naglay nga gumura. Gagangay iti babae day ta. Kuna na nga call off kami. Iso ba yan? Break ano break? Rosa May, apingag may misakan. Ha? Ay nakas ka matlapimpi manan dito eh. Kuha, Benilda.
Kinasarita na kaitay ni ma'am. Anya timbaga na kan ka? Amangan ka nung ngamin lumabagsakak. Nagbababa ngamin dagiti grado. Kasta ka di? Diyay lang ang research paper tinamnamak. Nagrigat mo ti agaramid. Awan mo't nga ro ti pagpasuruan. Nalakalaang day ka. No para kan ka, nalakalaang. Ang para kanyak, nagrigat. Kayat mo ka di asyak ti mga ramid iti research paper mo. Sikat ti mga ramid. Di mo ibagbagay ti sabani, ha? Secret na lang. Agbayadak ka di? Awan ngamin kwarta. Saan ka nagbayad? Libre nga aramida. Agpaiso? Thank you, Binilda. Ada kondisyon ko. Anya dayta? Sige, ibagam laang. Amom ti boyfriend ko. Ni Isko? Juan, iso ti boyfriend mo. Saan ka di? Ay, cool off kami ngamin ita. Apay ngay. Basol ko. Nagdesisyon na kadagos nga cool off kami. Iso asaan na kon akasarsarita. Ay, dayta siguro ti rason. No apay ang nagabsyan ka iti manong nga aldawaan niya. Ay na, talagang apektado ak. Kastuyak ngamin. Emosyonal ak launay. Kasta ka di? Ti kondisyon ko, lepasak di research paper mo. Ngam, kasaritam ni Isko. Anya nga iti ibagakkan ko na. Ibagam akayat ko ngagsarita kami. Day talagayam. Naglaka. Sa dino ti pakasarakak kan kwa na? Naska na makasaritak ni Isko. Tani, rinugyanan ni Binilda ti research paper ko. Ayan na nga ta. Day jay barkada na. Asit gakman. Hello? Sa ka diti ka sa sarita, miss? Juan, sika. Adala ko madamagak. Anya dayta? Ayan ka din ni Isko? Ni Isko. Isko, pare! Oh, apay? Kaya't nakakano ang makasarita ni Miss... Makabukay nga agsarita? Sige. Classmate na ka ni Binilda, saan ka di? Juan, siyak ni Rosa May. Kat imbaon nak ni Binilda. Kasta ka di? Sige. Ay, di na kumamot panawan. Mabitlaang Isko. Ibagam kan ko na nga awan kamin. Kwa. Imbaga na nga agkita kayo kuma. Agsarita kayo kano. Imbaga na dayta? Juan, di na kano inggagaraan ang i-call off kan ka. Awanin. Nalpasan nga imbaga na. Jakmat kayatin. Dayta ti ibagam kan ko na. Oh, makitam. Dandani kun malpas day ti research paper mo. Wen nga rod. Ay na, agyaman nak Binilda. Naglaing ka talaga. Kaya't anya ngay, nakasaritam ni Isko. Juan, napanak ijay department da. Anya di ko nana. Kwa. Anya. Kunanamat nga, akwa. Love na kakanupay laan. Talaga? Imbaga na dayta? Juan. Kaya't nangagtungtong kami? Kwa. Saan pala kano nga ita? Taapay. Amumutan. Midterm exam. Wan gayam anya. Iso abay ampay laang ag-review. Ay nakon kat. Love nak pay laang ni Isko. Ay na, thank you, Rosa May. Ay na. Uray nakla inarakop, Binilda. Siyempre mo si katirangkay. Tapno agsinubyan kami kinilabs ko nga Isko. Uy, bilibakan ka Approve adagos ka ni Ma'am Jerry research paper mo.
I-finalize mo la kanon. Wen nga rod. Ay na, sigurado ang makagradwara kon. Inaramid mo day, Jay? Ha? Naglaing kamatan. Nagbiit mo pa nga inaramid. Wen? Tulungan nakmatan ang arod iti research ko. Ha? Riniject nga minimum di research work ko. Title na laangan. Saan ka nun ang mabalin? Kwa. Kinapudno na. Saan asyak tinangaramid iti dayjay? Ha? Asino? Ni Binilda. Anya? Nagpigsa ka matankan kwa na? Saan kayo mat a friend Kwa. Ada ngamin kondisyon na. Kat inaramid kun Iso nga, inyaramid ang nakmat iti research work. Anya? Rosa May, Ay, Aday ta, ay ayaban na ka. apay, Binilda. apay adi nakmatlawagan ng nis ko. Busy pa nga ta? Ha? Uwan siguro. Ang kunanakan ka alav nakpay. Saan ka di? Uwan? Yung ka man kitaan ijay department na. Agsubli akmanan ijay? Wan pakumusta am laang. Ibagam ang mamimiss ko. Sige No kasta ti kayat mo. Agsubli ak ijay department da. Saan pa'y mo't analpas ti klase da? May sa oras ang nagur-urayak dito Agawid ak kumamot dan. Ay na. Makita kumamot dan ni Isko. Iti kasta. Maibagak ti bilin ni Binilda. Isuday jayan. Nakita na ko Imbaglagit din tatim malyaw. Isko! Mabitlaang! Adala ibagak! Agsardeng kamot na magmagna Anya manan ayat ibagam. Imay ka manan hindi na minsan nga aldaw Kwa, ada nga min papaibagan ni Binilda. Saan ka di nga imbagak matan kang ka, ajakon kayat ni Binilda? Tanag-break kamin? Ngam, kayat na ti makisinublan kan ka. Si kakano ti love na. Ano makulit ka mata niya? Saan ka makawawat? Please mo tan makisinublan ka kan kwa na. Jak kayatan, iso adidak pilitan. Naglaing ni Binilda. Anya ti saan mo apangayatan kan kwa na? Aguray ka man. Crush na kanya. Anya? Saan anya? Siguro kung kunam lang ani Binilda ti mangibagbaga alabnak. Ngam siguro, crush na. Ay, awan iti panunot ko day taan niya. Dinak ako saran iti kasta. Agpapansin ka lang. Uy, sana? Di ka man agsaw iti kasta, Isko? Sige agsubli ka pa'y maminsan. Si Kante Armad. Ano niya? Manong! Apay di naklatan inuray ko may balay. Apay may kapay diti talon. Ay na! Ipakaamok ang makagraduara kon. Sigurado da ita. Ay na, kat nasayata. Ay na, ading ko. At damot lang nagbanagan ti ado arigat ko kan ka. Uwan nga rod, Manong. Iso ang naragsakak. Apag iso, agapit kami kanimanang mo. Ayaban tayo dagiti kakabagyan tayo. Taagpaskin tayo, gapo iti pa nagturpos mo. Ay, sa wakas, aggraduartan Rosa May. Uwan nga rod. Ay na, congratulations ha. Congrats matakan ka. Ang aguray ka man. Abay ni Binilda, agkulkulong matlatan iti balayda. Ha? Taapay? Di nang samot maaklon asaanan na panpansinan ni Isko. Ano niya? Ay na, naglaing a babae, nagsaririt, ngam no ayat ti pagsasaritaan. Ay na, nagkapoy mo't gayam tirik nana. Addan sa ti kakasta at tao. Adda makon ko na a weakness da. Saan da nga strong point ti amin na banag? Kat si Kangay mat. No maipapan iti lalaki,
Ay, jak maaramid ti agpakaasi. Kan anya ko matiga po, ngagpakaasi ak iti lalaki, no dinak mat kayat. Nangato mat ti pride ko Uray kastuyak laang. Benilda, sumra ka kuman iti klase tayo. Sayang mat, dandanin graduation. Anya pa iti Serbina nga graduarak. Naawan kami matan kiniis ko. Nag-break kami. Saan laha ang aniis ko ti rason? Tapno agraduar ka. Adda ti pamilyam amang namnamakan ka. Kan, para iti masakbayam. Rosame, mabalin ka di ang mapanmumanan ka sarita. Benilda, huston. Anya pala ang tiga po akamatam ni isko. Sardo nga mon. Akluno mon adi na kan ay ayatan. Ag-move on kan. Rosame. Kinapudno na. Imbaga na kanyak, adi na kan ay ayatan. Anya? Day tatipudno, Benilda. Inulbudan ka idi. Iso pasensya ka lakuman ha. Sapay lakuma, tama pasensyaan nak. Ang agtuloy lat ako matibiyag mo. Uray awan ni isko itibiyag mo. No ita, talaga ang sakit. Ang mapukaw tumatla ang day taarik nam kankwana. Kat katawa am tulaangan, no malagip mo asinangitam ni isko. Ang yaman Rosame. Taging gaita. Ada kayo lata mga nandingay kanya. Uray no agraduar tayo. Wan, Benilda. Iso cheer up. Saan aniis ko ti magdadaal iti masakbayam? Di ka madanagan. Adda kami latta agagayam mo amang tulong kan mangandingay kan ka. Manipod idin, nagbalin kami anasinged nga agpagayam kini Benilda, Mr. Lonely. Ket no adda parikot na may papanken ayat, siyak ti pagkamangan na. Ket no adda met parikot ko iti pagadalan may papan iti leksyon ko, si dadaan met at tumulong kanyak. Daytoy ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Rosame. Agyaman kami pagayam a Rosame iti daytoy a pakasaritaam. Nasaya at launay ti panagsabat ti dalan nyo kini Benilda, nga isumet ng tinagbalin anasinged agayem mo. Ket sapay la kumangarod, taag tultuloy ti panagpakumbaba ti tunggal may sakada kayo iti gayem mo. Tapno nasaya at latta ti panagkadkadwayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Rosame, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.